Biag ti tao. Dimo koma baybay-an ni Celine. Wen, manang, dimo pakadanagan ti anakmo, ta natalged iti sidongko. Agyamanak, adingko. Umadanin ti apitko. Marikriknak dayta. Nakapsutakon. Ken diakon makapangan. Saanen a sumrek ti taraon kaniak. Alaennakon ni Apo. Manang. Dimo koma baybay-an ti anakko, adingko. Dayta laeng ti ipakpakaasik kenka. Celine, aggaokan ta mangantan. Ni Nanang ngay, Auntie? Mangan kadi metten? Saanen a makapangan ni nanangmo. Ala, aggaokan. Innak koma pay ikkan iti danum ni Nanang. Uray uminum laengen iti danum no saan a makapangan. O, sige, sige. Agawaam ngarud, ta ni, mabisinakon. Nanangko! Ha? Apay ngatan? Celine? Celine, apayen? Ni Nanang, Auntie! Saanen nga aganganges! Ha? Manang? Manangko! Rabiin, Celine. Maturogkan. Naitabonen ni nanangmo. Aklonentayon ti napagtengna. O, ania ngarud? Talaga a kasta. Naaddaan met ngarud iti nadagsen a sakit. Awanen ti inak, Auntie. Ti patpatgek unay nga ina. Ala, talaga a kasta. Mapantayo amin dita. Mataytayo amin. Saantayo laeng nga agigiddan. Adda umun-una, adda met maudi. Ket saan a bale, ta addaak nga antim. Imbilinnaka ti inam kaniak. Isu a dika baybay-an. Agyamanak, Auntie. Basta agsingsingpetka, ha? Diak kayat ti sukir. Masapul a surotem amin a pagayatak. Naawatam? Wen, Auntie. Celine, rummuaraka. Ket amangan no marabiianaka sumangpet, aglutokanton iti kanem, wen? Wen, Auntie. Ngem papananyo kadi? Innak agsapul iti pagsayaatan. O, sige, mapanakon. Ania ngay, Rufa? Adda nasapulam nga agtrabaho iti club? Ay, awan pay ngarud, Cielo. Awan met mayat kadagiti inawisko. In-offeram koma iti dakkel a gatad, a. Dida latta kayat. Siak ngaminen, a. Ania? Ay na, bumaketkan a balasang. Kumulbetkan. Saanen a mabalin, ta ni, dandani ag-expire-kan. Ay, unay met ti kasta panagsasaomon, Cielo. Tawenko laeng ti bumakbaket, ania. Ngem no tilangak, saan pay a madlaw. Ken nalaingak nga agsala. Ay na, madlawen iti rupam ti panagbaketmo. Isu a dimo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Isu a pasensia wen. No adda mairekomendam nga ubing, adda komisionmo, a. Ha? Mano ngay? Basta adda ngarud. Isu a lalaingem ti agsapul ti agtrabaho iti club wen. Diay ubing, sexy, ken napintas. Ha? Apay a kitkitaennak, Auntie? Pababa-pangato ti panangkitam kaniak. Napintaska, Celine. Ken mayat ti sukkog ti pammagim. Ha? Ammom, awan kuartak a pag-enroll-mo iti kolehiyo. Isu nga agtrabahoka pay laeng. Ha? Adda ngata mangawat kaniak iti trabaho, Auntie? Adda, Celine. Irekomendaka iti gayyemko. Ania ngay a trabaho, Auntie? Restaurant diay pagtrabahuam. Agbalinka a waitress, kaanakan. Diak la impagarup nga adda napintas a kaanakam, Rufa. Asino pay koma ti timmawidanna no saan a siak nga antina? Adayo met, a. Agong laengen ken agduman, oh. Kasta met ti kutis, oh. Ha? Ay, iha, ania naganmo? Celine, Tata. Desididokan nga agtrabaho? Diak pay kabisado ti aramidek, Tata. Ay, dika madanagan. Isurokanto. Oh, daytoy ti ibadom, oh, Celine. Inkan agsukat idiay dressing room. Ha? Ay, ania dayta a bado? Nagkiting met. Diak kayat ti kasta, Tata. Diak agbadbado iti kasta. Ala ketdin. Mairuamkanto. Ala, inka agsukaten. Kua. Ala, ania sangitam ngay? Alan. Ay, mairuamkanto. Gagangay laeng iti damo ti kasta. Dika agdanag. Ta inton agawidka, adunto ti kuartam. Celine, ayan ti natgedam idi rabii? Adtoy, Auntie. Oh, nakaaduka, a. Adda aminen ditoy? Wen, Auntie. Apay nga agsangitka ngay? Diak kayaten ti agtrabaho idiay. Agsapulak iti sabali a pagtrabahuak, Auntie. Saan a mabalin. Maymayat idiay, ta dakdakkel ti sueldom. Mabiitka makaurnong no idiay ti pagtrabahuam. Basta itedmo amin kaniak a ti matgedam. Ta siak ti mangidulin. Ta no makaurnongta, ag-enrollkan iti kolehiyo. Basta diak kayat idiayen, Auntie. Celine, saan a natangken ti ulom. Dinak pagunten! Sabaliak no makaungetak, Celine, ha? Ha! Tandaanam dayta! Itulodkan nga agawid, Celine. Ha? Ay, saanen, sir. Adu ti taksi a pagluganak nga agawid. Basta itulodkan. Saan a bale, ta paawidak metten. Sige. Makaammokayo, sir. Sige, ditoyakon, sir. Ket agyamanak iti panangitulodmo kaniak. Itulodkan agingga dita balayyo. Ay, saan. Agunget ni Antik. Istrikto ngamin ni Antik. Dika madanagan. Siak ti makaammo iti ikitmo. Ken maysa, kayatko a makasarita ni Antim. Anti, ania kadi ti nagsarsaritaanyo iti customer-ko a nangitulod kaniak? Nagbayag ngamin ti panagsarsaritatayo. Nagdamdamag maipapan kenka. Kayatnaka kano a tulongan. Adi met kayatmo ti makaadal? Ha? Wen, Anti. O, no kasta ngarud, awatenta ti diayna a tulong. Pagadalennaka. Sumurotka kenkuana, ta i-shoulder-na amin pati pagnaedam. Ay, diak kayat ti pumanaw ditoy, Anti. Na, ania't kaykayatmo? Agtrabaho idiay club wenno ageskuela? Ageskuela a, Anti. Ngem diak kayat ti pumanaw ditoy. Ammom, saannaka a tulongan ni Jerry no dika sumurot kenkuana. Dika madanagan, ta nasingpet daydiay a tao. Ngem dita pay unay am-ammo daydiay a tao, Anti. Ay, Apo, madlaw met a nasingpet. Ken managtulong. Ta inikkannak pay a dagus iti kuarta. Tulongna kano kadata. Ha? Malala, isaganam ti bagim. Ta addan mangpaadal kenka, Celine. Dika agbabain kaniak, Celine. Ibilangnak a manongmo. Sir. Manong, kunam kaniak. Duduakami iti babaonen ditoy balay. Agsingsingpetka wen? Agadalkanto a naimbag. Ta no makaturposka, uray agawidkanton idiay balayyo. Ala, umaykan, ta itulodka iti agbalin a siledmo. Kasla nasingpet met ni Manong Jerry. Saanak siguro a nagkamali iti desision. Sabagay, maymayaten ditoy, ngem idiay club. Sapay la koma ngarud ta matun-oyko ti arapaapko babaen ken ni Manong Jerry. Oh, adtoyen ti bayad ti inlakom a bag, Jello. Ay, talaga nga adu ti kuartam ita, Rufa. Apay, nangalam iti kuartam? Ay, ket, nadiskarteak met, a. Apay, sika laeng aya ti adda kuartana, Jello? Addan sa sugar daddy-m, a. Ay, ania a sugar daddy nga ibagbagam met? Awan. O, ala ketdin. Awatemon toy bayadko tapno mausarko metten ti bagmo. O, ania, naka-enroll-kan, Celine? Wen, Manong. Ket kumusta? Magustuam iti pagadalan a nag-enrollam? Medyo maikawaak. Awan am-ammok idiay ngem okay laeng. Mairuamakto. Basta agsingsingpetka kanayon, a? Agtulnogka kaniak, ket dinak tubtubngaren iti kayatko, okay? Wen, Manong Jerry. Ala, inka agdigosen. Ha? Nagdigosak itayen, Manong. Sakbay a rimmuarak. Agdigoska manen a, tapno presko ti panaturogmo inton madamdama. Siempre, naglingling-etka a rimmuar, saan? Ha? Ala, inka agshoweren, tapno mapreskoanka. Adda kadi ibagam, Manong Jerry? Apay aya a masapul nga itrangkam ti ridaw ti siledmo, Celine? Ala, pastrekennak. Apay kadi, Manong? Ditoyak a maturog. Ania? Apay ngay? Di met imbagak kenka nga agtulnogka a kanayon kaniak tapno maragpatmo ti arapaapmo. Dika nagkedked, Celine. Nabayagen nga agayatak kenka. Sika ti arapaapko nga asawaen. Mala, mangankan, balasangko. Tapno saanka a maladaw idiay pagadalanyo, wen? Wen, Nana. Na, apay, nagsangitka idi rabii, ania? Ha? Nangngegko ti panagsangitmo, ken limteg dagita matam. Awan daydiay, Nana. Ala, ala, diakon agdamag. Ta ammok lattan nga adda pagdaldalanam, balasangko. Ta am-ammokon ni Jerry. Ha? Aniat kayatyo a sawen, Nana? Madamagko man laeng, balasangko. Aniat relasionyo ken ni Sir Jerry? Ay, madlaw a nasingpetkayo, Nana. Isu nga agtalekak kadakayo. Idi damo, nakunana a tulongannak a makaadal. Ngem diak la impagarup nga adda gayam sukat dayta a panangtulongna kaniak, Nana. Ay, ammok latta a kasta ti turongna. Ta, idi inyam-ammonaka kaniak, nakunana a kayatnaka a tulongan. Isu a pinagnaednaka ditoy balayna. Ngem ammok latta a kasta ti turongna. Nana. Saan a panagpadakes iti amok a balasangko. Ngem saan laeng a sika ti tinultulonganna. Ha? Adun ti insangsangpetna ditoy balayna a tinultulongan. Pagadalenna ken agbalin metten nga asawana. Ngem awan nagbayag kadakuada. Ha? Dimo ibagbaga kenkuana daytoy, a. Ta kaasiakto manen a pagsasaoanna. Ibagbagak laeng met a ti agpayso, balasangko. Bareng sikan ti agbayag iti denna ni Sir Jerry. Ket sikan ti pakasaranna. Apay a naladawka a nagawid? Natrafikak, Jerry. Jerry. Ulbodka! Pudno ti ibagbagak. Ti kunam ketdi, adda lalakim. Saan a pudno dayta. Awan lalakik. Adda! manipud ita, dikan makaruar ditoy balay, ket agikkatka metten nga ageskuela. Ania? Hello, Celine. Apay nga immawagka? Auntie, dinak kayat a paruaren ni Jerry ditoy balayna. Ken pinagsardennakon nga ageskuela. Ania? Apay kano? Adda sabali a planona kaniak, Auntie. Isu a kayatnak a tulongan. Ginundawayannak. Oh, ala, ala. Saan a bali a ta baknang. Saanka nga agrigat iti sidongna? Diak kayaten ditoy, Auntie. Agkabil ni Jerry. Bassit la dina magustuan kaniak, kabilennak a dagus. Ay, ket dika ngamin agsuksukir kenkuana, a. Dimo aramiden ti dina kayat. Ay, Apo, agsingsingpetka ngamin, Celine. Adda ita, narnekanen ni Jerry. Aginayadak a bumangon, ta rummuarakon ditoy. Diakon alaen dagiti kawesko, ta amangan no malukag daytoy a tao. Ti wallet ken cellphone-ko lattan ti alaek. Diosko, tulongannak koma. Yadayonak iti daytoy a tao. Agyamanak, nakapanawak met laengen iti daydiay a balay. Diak ammo no sadino ti papanak itan. Diak met kayat ti agawid idiay balay ni Auntie. Ta awan met laeng pategko kenkuana. Kanayonnak met nga ipasubo. Isu a nasaysayaat no diak laengen agpakpakita kenkuana. No sibibiag pay koma ti inak, saan siguro a kastoy ti kasasaadko ita. Awanen, nadadaelen ti masakbayak. Diosko, tulongannak koma. Sikan ti pangitalkak iti amin. Dinak koma baybay-an. Sika laengen ti ammok a pagkaptan ken pagsanggirak ita, Diosko. Miss, agriingka. Miss. Ha? Pulis? Apay kadi, sir? Maiparit ti maturog ditoy igid ti kalsada. Delikado ditoy, miss. Adu ti aglabas a lugan. Ay, sorry, sir. Awan ngamin pagturogak. Isu a nagyaplagak laengen ditoy iti napitotko a karton. Nalammin ditoy, miss. Bumangonka ditan, ta inka agkape. Oh, adtoy ti kuartam. Inka agkape. Parbangonen. Ket agawidkanto metten. Adtoy ti pagpletem nga agawid. Awan balayko a pagturogak, sir. Awan pagawidak. Ania? Ayan dagiti dadakkelmo? Ulilaakon, sir. Ania? Ala, umayka. Inta agkape. Uyogenka. Saan a bale ta nalpasen ti duty-k. Ammom, napintaska, Celine. Ha? Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintasmo no agbasakbasakka laeng dita kalkalsada. Amangan no adda manggundaway kenka. Adu dagiti walang a lallaki ditoy. Isu a delikado. Kunak nga agsapulak iti pagtrabahoak, sir. Ngem awan met am-ammok ditoy. No kayatmo, tangdananka a mangasikaso ken ni Lolak. Nakapsuten ni apongko. Ket kasapulanna ti mangkadua kenkuana no kasdiay nga awanak idiay balay. Patpatgek ni Lolak. Ta isu ti nangpadakkel kaniak manipud pinanawannak ti inak. Ha? Kinapudnona, nasaan ti napalabasko. Dagiti nagdaldalanak. Naimbag ta adda ni Lolak a nangbaybayabay kaniak. Pinagadalnak, agingga nagbalinak a pulis. Isu nga utangko ti amin kenkuana. Kasta gayam, sir. Ania? Mayatka a mangasikaso ken ni apongko? Sige, sir. Kayatko. Ammom, apok, nagsingpet ni Celine a mangasasikaso kaniak. Nagdungngaw a balasang. Saan a kas kadagiti dadduma a nangkadkadua kaniak. Nag-uuyongda. Ngem ni Celine saan. Nasingpet a balasang ni Celine. Kasta kadi, Lola? Di nasayaat no kasta. Isu la koman ti asawaem. Ania? Kayatko ni Celine nga agbalin nga asawam. Nasingpet ken napintas. Agbagaykayo la unay. Ania? Apay, kayatyo a mangasawaak, Lola? Kunak man no diyo pay kayat. Idi dayta. Ngem ita, mabalinen. Ta addan kursonadak para kenka, apok. Ni Celine. Agyamanak, ta dinak pinarigat iti husto, Celine. Inaklonnak met laengen. Mabainak koma a mangaklon kenka ta saanak a maikari, Jude. Ngem, ay-ayatenka met ngaminen. Agyamanak, ay-ayatenka met, Celine. Ken awan ti rumbeng nga ibainmo. Ta uray asinoka pay. Uray ania pay ti naglablabasam. Ayatenkanto latta. Agyamanak, Jude. Kunak no diakon makasarak iti kas kenka kasingpet a lalaki. Kasano ngay? Agkasartan? Kayatkan nga ikallaysa? Sika ti makaammo. Kayatko metten ti makikallaysa kenka. Gapu ta ay-ayatenka unay. Ah, ditoy gayam ti lugaryo. Pasensiakan no ita la nga ipasiarka ditoy, Jude. Ammom met ti makagapu. Gapu iti nasaem a napalabasko. Isu a no mabalin, diak kayat a makita daytoy a lugar. Maawatak dayta. Ala, dumsaagta ngaruden. Tapno maam-ammok metten ti ibagbagam nga ikitmo. Sinokayo? Ha? Auntie? Didak kadin mailasin? Ha? Celine! Sika kadi daytan, kaanakan? Wen, Auntie. Ket, apay a kasta ti langayo? Ay na, kaanakan aya. Agyamanak ta nagawidkan. Diakon makakita. Ha? Apay, Auntie? Ay, kua, inapektaran ti sakitko ti panagkitak. Ken diak makapagnan, ta putiden ti maisasakak. Ania? Nakaron ti sakitko, kaanakan, ta nabaybay-ak. Awan met ngarud kuarta a pagagasko. Ururayek laengen a ti patayko, kaanakan. Ania? Ay, wen gayam, kaduak ni Jude, ti asawak. Ay, nakiasawakan, anakko? Agmanoak, Auntie. Ay, kaasiannaka ti Dios, barok. Kailiwkon toy kaanakak. Ngem, ita la met a nagawid ngamin. Pasensiakayon, Auntie. Diak ammo a kastoy ti kasasaadyo. Ay, siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pasensia kenka, kaanakan. Ngamin, binaybay-anka. Diak tinumpal ti bilin daydi nanangmo a dika baybay-an. Sorry no impasuboka iti kallabes, kaanakan. Sorry no dimo natun-oy dagiti arapaapmo gapu kaniak. Ala, baybay-anyon dagidiay, Auntie. Naayat latta ni Apo Dios, ta uray kasdiay ti naglablabasak, inturongnak met iti nasayaat a tao, nga isu ti nakiasawaak itan. Ket masikogakon, Auntie. Aya? Maragsakanak para kenka, kaanakan, no kunam a nakatumpongka iti nasingpet a lalaki. Ta karbengam met ti agbalin a naragsak, kaanakan. Ket ulitek a ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Celine, kaanakan. Iti tunggal aramid ti maysa a tao, adda agur-uray a supapakna. Isu a no kayattayo a nasayaatto ti pagbanagantayo, agaramidtayo iti nasayaat iti padatayo a tao. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, Dios ti agngina kadakayo amin.